Adat Banjar Balun sané dahat kusumayang titiang puniki, riantukan kawit satu ke Segara Tengah. Iléng-iléng indik pamendakan. Tunas titiang puniki paiketan pemangku prajurit. Tunas titiang majeng ring krama lanang puniki saking Banjar Batu Paras. Niki manggala duéné manggil puniki mangda mapupul ring genah kentongan puniki. Wawanin titiang malih pisan, krama lanang saking Banjar Batu Paras mangda mapupul puniki ring kentongan, mangda dangan antuk manggil malih jebos. Suksma atur titiang. Wus riki ring Kajeng nglantur ring Pura Dalem Kahyangan. Pinih ungkur ring Prajapati. Tebasan caru. Tebasan caru. Titah tebasan. Mangkin ngayab marampet. Gelar sanga. Ngayab malih pisan, marampet sareng gelar sanga. Niki gelar sanga pangrampet. Mangkin ngelukat buta. Siratin dita niku, buka niku. Ngelukat buta. Para Balaputra sami ngayab. Pura Pantiang Batur. Caru ampun tetep nih, balik ke Selama Jogja. Majeng ring krama agung lanang-lanang siaga nyanggra mrika ritatkala wénten bupati utawi juru kubu sané. Sareng kalih ngamel kucit ring jero. Siaga nggih, krama lanang, siaga. Pada ngabih pemangku, pepatih duwé. Ya, sampun, abih-abih. Siratin dita arum tiga jero. Dapur. Sirat arum. Sané tutur nika siratin. Ya, iring-iring ragané. Menawi kejeroan urusan. Nggih. Nah, mangkin sané tan mundut Upadara, niki ring jaba manten Purwa Daksina. Mari, jeroan. Upadara mangda napak caru. Sané nyunggu Betara manten napak caru. Tegasan pasucian ten. Malih pisan. Yén ngenah di alam dan pos pertama né. Wis, terus ngenah. Kan luung banyak ngenah. Nggih, sampun ping tiga. Ida Benda Dalem Désa Puseh munggah ring Dalem Kahyangan. Prajapati Ageng munggah ring Giri Prajapati. Pisanak Balaputra munggah ring linggih sané sampun kacumawisang. Malih jebos wénten ayaban punika pinaka soda putih kuning lan beras bejati atur titiang ring mangku sané ngamong ngamargiang. Durus ngranjing ring Kori Agung. Pengresik lebang.